Mae'n wsos Gwyl y Felin heli, mae'r tywydd yn braf a mi ydw i Owain Llyr a gweddill criw Champion Canta 3 yma i weld Kev Bach sy'n dathlu 10 mlynedd o ddarlledu eleni yn rhedeg ras y 10 kilometr. Felly pan ges i sgwrs efo fo'n gynharach heddiw, oedd o'n ffyddiog. Wel, dwi'n gobeithio na i gwblhau 10 K yma, sef rhyw chydig bach dros 6 milltir ydy. Ac ar y ffordd i fewn i fan hyn, o'n i'n gweld arwydd yn deud 5K. Felly pan oedd cyrraedd y parc o'r Fenheli, a'i hanner ffordd. Felly oedd rhyw deimlad digon od gweld yr arwydd yna. Ond dwi yn ffyddiog neu wneud o. Dwi yn nerfus ofnadwy, rhaid mi oedd o'n nerfus ofnadwy. Dwi wedi cwblhau y ras 2 waith wrth ymarfer, ond mae rhedeg ras ac ymarfer yn hollol wahanol. Dwi yn nerfus, fel o'n i'n sôn rhywun bore yma, dwi allan o'n comfort zone, ti'n bo? Diolch yn rhywbeth dwi'n neud o hyd ac o hyd. Iawn, dwi'n cyflwyno radio, dwi'n nerfus, dwi'n neud disgos, dwi'n nerfus, dwi'n cyflwyno o'r lad, dwi'n nerfus. Ond dwi allan o'n comfort zone, ti'n gwybod? A mae gen i ofyn rhywbeth yn o'i le, mae gen i ofn tynnu rhyw fysl neu disgyn neu rhywbeth, ti'n gwybod? Dwi'n eisiau neud ffwl o fi fy'n, ti'n gwybod? A mae yna rhyw ochr gystadleuol yna. Dwi isio dod yn ôl yn o handi, ond dwi'n gwybod na na'i ennill y ras, ond dwi eisiau i chwblhau hi mewn amser, wel, amser go lew, ti'n gwybod? Erbyn hyn yn Felin heli, roedd bobl di dechrau helwth ochr y ffordd i roi clap a cynnig cefnogaeth. A'r rhedwyr hefyd fel wal o fysl ar flaen y gad, yn barod i rithro nerth i traed am gyfeiriad Parc Menai. Ac yno, yn ei plith, Zoe Williams, efo chydig o gwestiynau. Wyt ti'n hyderus bod chdi'n mynd i gyflawni'r ras? Dwi'n benderfynol i dan ni fwy'n hyderus. Na, dwi di ymarfer dipyn. Felly dwi'n reit hyderus mi na i gorffan ni, ond fwy lla penderfynol na hyderus, na dwi'n mynd i orffan ni. A reit, y person sydd wedi gwneud hyn yn bosib, neu wedi helpu chdi wneud hyn yn bosib, wrth gwrs, ydy Linda. Helo, wyt ti'n hyderus bod Kev yn mynd i gyflawni'r ras heddiw? Ynddo, mae o'n mynd i wneud o. A mae wedi gweithio'n galad, do? Galad iawn, yndi. Wel, mi fydda ni'n disgwyl amdana chdi, a mi gei di sos pob lwc cyn mynd. Diolch, a diolch i Scott Lawson, achos i syniad o oedd hyn i gyd. Ia, cynna iddo fo. Lle mae o heno? Cychwyn y ras a digon o egni weld, bob un yn ysu am gyrraedd y blaen, bob un a'i frwydr ei hun, a 10 kilometr o dir calad dan y traed. Ar hynny mi gychwynodd criw Champion Canta 3 ar ei hola nhw am y lleoliad nesa. Da ni yma'n Marina Felin heli am golwg onyn nhw hyd yn hyn, nag oes? Nag oes, ond swn i'n meddwl fy nhw'n hir. Wan, fel oedden ni sôn yn gynharach, Kev yn dathlu 10 mlynedd o ddarlledu, wan ti wedi bod yn gweithio fo spel, mae'n siŵr ti ddod i'n abod o reit da. Sut ti'n teimlo neith o neud yn y lew heno? T'bo be, dwi rioed wedi gweld Kev mor nerfus, cofia. Dwi wedi gweithio fo fa'r lwyfan, dwi wedi gweithio fo fa'r radio, t'bo, da ni wedi gwneud dipyn o bethau fo'n gilydd, a dwi rioed wedi gweld o nerfus tan heno, de. Pa fath o baratoi so ti'n deud mae o di wneud ar gyfer heno, te? Cos mae 10 kilometr yn dipyn o wneud, dydy? Waw, t'bo be, mae o di stopio bita bwyd fel McDonald's o balli, mae o'n bita'n iach, mae o'n rhedag bron iawn bob nos, t'bo, mae o'n mynd i gerdded ar ôl i'r raglan bob bora. Mae'n jyst yn anhygoel, dwi'n meddwl bod o chydig bach o obsesiwn, de, ond cawn ni weld. Wel, o'n i'n holi fo'n gynharach yn y studio ac sôn am y 10 mlynedd. Wyt ti'n meddwl na dyma di'r Kev Bach newydd lle ar gyfer y 10 mlynedd nesaf, super fit? Dipyn o Mr Motivator bach ar y cyd, lle? Wel, o'n i'n clywed bod o'n pasa gwneud marathon Llundain flwyddyn nesaf, felly pwy o wyr be ddigwyddith ar ôl y ras yma heno. Felly na ni ddisgwyl yma ac gobeithio gweld nhw'n fuan. A disgwyl fuon ni am sbel, i sŵn cyflym ysgidiau'r rhedeg yn taro'r ddeiar, bob cam gam yn agosach at ddiwedd yr rhedeg, ar rhyw 5 kilometr o'r cwrs wedi ei gyflawni erbyn hyn. Ond dim Kev yn unig o Champion Canta 3 oedd yn rhedeg. Dwi wedi dod o hyd iddo fo, dewch efo fi. Wel, mae o Kev yn fan hyn. Kev, sut wyt ti'n teimlo hyd yn hyn? Dwi am rhedeg efo chdi. Ond dwi'n teimlo reit gry. Oedd yr all.
oedd i fyny o lan môr fel neli i pencletach ag o'n i feddwl, ond dwi dal ddim o'n greu. Ti'n gwneud y wych, da iawn chdi! Nôl yn man cychwyn y ras, mae'r rhai wedi cyrraedd y llinell derfyn. Yr enillydd yn un o bencampwyr Cymru. Felly sut deimlad fydd o un pencampwr ni, os gyrhaeddydd o y linell derfyn heno? Fydd o'n deimlad braf, a wedyn fyddai'n croesi y dyn terfyn, a wedyn dod yn ôl a mynd i garfon fan heli ac ar ryw beintyn bach. Mae Kev Bach yn agosau. Wedi treulio 10 mlynedd yn darlledu i Ynys Môn a Gwynedd, mae degawd o fath gwahanol, dan I felt. Helo, ti'n iawn? Llongyfarchiadau mawr I chdi, dwi'n mor proud yn chdi. Diolch o'r iawn ti. Oedd hi dipyn cletach ag o'n I feddwl, a be nath yn hara fi oedd bod na bobl hynod o ffit allan yma. Ac oeddech chdi'n trio cadw fyny efo nhw, ti'n gwybod? Ac o'n i'n trio dweud, mae rai mi rafu, mae rai mi rafu, mae rai mi rafu. Dwi'n gwybod na'n gwblhau o, os hai ddim mynd rhy gyflym. Ac yn diwadd yn teimlo reit grych, er bod ni'n chwsu chwartio wan. Ti di gwneud mor wych, ac jyst I dy longyfar chdi de, gyn ni gyd yn champion, llongyfarchiadau mawr I chdi. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n meddwl bod gen I fi'n herddi agor I chwaith nag I hyfa ti o gwbl, ond eisiau diolch I bawb o champion sydd yma I gefnogi nhw, a diolch i'r grandawyr I gyd. Achos pan ni'n mynd o gwmpas, o'ch di gweld pawb yn dweud, gwe Kev, da iawn Kev, dal I fynd, dal I fynd. Dwi'n teimlo mor falch. Na I gysgu dda enw, ella ddim ymlaen am 6 bar y fori, ond na I gysgu dda enw, dwi'n meddwl. Wel, o'n I chdi'n Llundain flwyddyn nesaf, ia? Dwi'm yn gwybod am hynna.